Bona tete na bona yeye nde dindolo na msango ba be dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bonbwa wenge dimalalanga o mwenge mwa David mumtoba na samba mwemba mwao mlonde mba. Ndena di malangamu e sele biso dilonge mwenge ukalata su nomba mwaba awasenyese sombise. Awasenyese sombise okasakingango mulema te mubonsane amoy wa pelongo amoy wa pelongo amoy amoy wa pelongo. Alléluia. Père éternel, merci. Merci pour ton amour. Au nom de Jésus. Amen. Mwenge mumtoba na samba mwemba mlonde mba ote neti la bena loba abweye biso ndedi a namse biso abole boso bwao bopanyeye biso na atimbisele pete loba abweye biso ndedi anamse biso abole boso bwao bopanyeye biso. Amen. Bandolo o Yesu mumwenge mwa David mben mongo malalo dongolao la boso nde dipoleno nde o din dongolao la boso o munwemba mulanga be biben pe oten mabongo malalo libongo la boso lende nje dimengano Yehova na abweye biso ndedi dilonde maba na mo Yehova anamse biso dilonde malalo na abole boso bwao bopanyeye biso. Nyainina tona na ye nekwadi ye nonde puselela mudubedi ye pende muka mwa mpuli mwa bonam onyola bana baloba man mambo malale maben janda mipe muenya ebwanja ndeda Yehova monde nyembwa mupeti oponda loweto nye pupa ponda boboto nya nginya ndedao ni ndedao nde edongamen edongamen bese ben pe polo utototo nja utonjikanya ya beteme dinde nde ojuki ala ndedao diben nyongi olonde dibondela su na pum na diwele na msabe nyaingena bepopo ba Yehova be masangise no mona monya su te onyola nje ya makwala no onyola su nje ya masesa no nde na nje amengane no biso onyola nikande na no di sukane na kwala na abole boso bwao bopanyeye biso na nje ese na mabole no sebe ya biso o diwele jale ya mo okantengen nde na di dangwa nepemo olongela sulese na tena osula bodu boso bwao bote biso bobena biso otonjikanya ya uma nde na ebeidasu ya batondo bebao eliele nyolo o dinala Kristo Yesu. Odijanda muna tete muna yeye sombisane lobale na ditondi owa ebanja Momene mɔ́ pɛ́ ndé a ɗoŋgámɛ́nɛ́ namsɛ wá ó dina lá Yesu Kristo. Amen. Tika masôma tetɛ, tika masôma. Awa nyandedi, awa mu namsedi. Paínsɛ nge ya bana bongo. Paínsɛ nge ya bana bongo tete. Onyola bon bunya osebedi no babo. Masosme wa pete pete onyola mikusa na bana banyue. Masosme owa tete. O nyola mamboa masu na masosme owa o nyola mwemba mongo oyambala olese. Awa numasengem ka koise yene yala otete na bana bongo. Ndese otete na subuka te esele na e wele okoye na babe na basibi owa na tongo ya na mwendi mongo bana bongo bakusane owa jongise. Bon bunya bobewa odia nga obe bolonde bana bongo bamala no bakusane wadi bongo longo. Bon bunya bobende wa momene odia na mudi mongo musipoto etete musipoto o miolo na mlema mababe na bibongo namse yene yala o namse pe bolane lau umoya su nala Yesu Kristo sango. Amen. Yehova loba anamse owa ne yalau osontane na obolane o Kristo Yesu. Amen.